Экии, шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечен Белей. Бөгүн бистиң студиявыс дээрге диш эмчизиниң өрээли болуп турар. Бөгүн мындыг үнүүшкүннүг эфирни эрттирер деп шиитпирлеп алган бис. Ынчангаш бистиң аалчывыс Эраст Константинович. Константинович бисти бодунуң өрээлинде хүлээп ап турар. Эраст Константинович, ам бо силерниң компьютерде бар ол чурукка хамаарыштыр алырга, бо чурукта кандыг, бо диштерде чүнү кылырга эки-дир? Ол чурукта болза, көөр болза, ында сөөгү четпейн турар болуп турар. Ол ында кезек чок диштерниң орнунче сөөк салгаштың, оон имплант салыр болза эки. Чогум орнунче үш вариант бар ам кылыр. Ол дээрге уштуп турар протезтер, оон мостовидный протез дээр. Ол дээрге ийи дишке коронкалар кылып кааштың, аразында ынчалдыр паяйтап каан диштер боор. Үш дугаар кылып болур чүүл дээр болза, ол дээрге имплантылар. Имплантылар дазыл орнунга имплантыларны салгаштың, ээргештиң, ооң кырындан бодунуң дижин уже ол импланты кырындан ээрип баар. Ам ол бо кижиниң болза ол импланты ээрер дээрге сөөгү четпейн турар болуп турар. Четпес боорга, аугментация аутогенными тканями дээр. Мында ам орус-даа дыл, англи-даа дыл бар болгаштың, ам ынча дээр болза эки, ам шупту тывалап очулдурар болза, бодунуң сөөгүн аңаа өстүрер болза эки дээн. Ол бодунуң сөөгүн өстүрерниң эки чүүлү дээрге бодунуң клеткалары-дыр бе? Ам бодунга эки боор, ону өзүп кээр. Ында ийи аңгы вариант бар. Ооң мурнунда бо буттуң сөөгүнден ап турган, ооң мурнундан ам оон көөрге, шинчилеп көөрге, ол сөөк оон чиңгелеп боду чоруй баар болган. Эсти бээр болган. Ынчап кээрге ам бодунуң-на ол челюстүнүң сөөгүн алыр болза эки. Ында ийи вариант бар. Бо сегелиниң сөөгүн ап болур болгаштың, оон соонда бо адакы чаак сөөгүнден ыргак шыйыглыг черинден ол сөөктү алгаштың, ол база тускай аргазы-биле алгаштың, ону салыр ол дийин. Ол алырга ындыг кортикальная пластинка дээр, сөөктүң дашты кадыг боор шээй. Ийе. Ол кадыг черин алыр боор аан. Иштинде сөөктүң бо чымчак черин эвес, даштыкы кадыг сөөгүн алгаштың, ол 3 миллиметр хире болур. Ооң чартыын чондургаштың, ол чондурган сөөгүн алгаштың, база ол чүве-ле дуглаар. Ам дем артып каан 1,5 миллиметр сөөгүвүстү алгаштың ээрип каар бис аан. Ону харын ам Оон сөөк боду өзүп кээр бе? Оон ол сөөк боду, ийе, тутчу бээр, өзе бээр, оон өзүп кээр орта база харын тускай ону өстүрер аргалыг. Ол чүвени база өөренип билир болза эки. Ынчангаштың ынчалдыр өстүрүп аар болза, эң эки метод, эң эки эмнээшкин ол болуп турар. Ол бодунуң сөөгүнден аңгыда ана өске сөөктер бар, ол дээрге чүвениң, инектиң сөөгүн алгаштың, шупту органический, органиктиг чүүлдерин шуптузун үндүр чуггаштың, чүгле ол органиктиг эвес чүүлдерин арттыргаштың, ындыг матрица артып баар. Ол чүвезин алгаштың салып турар чүвелер база аргалар бар. Ынчалдыр өстүрүп турар аргалар база бар. Сөөлгү үениң технологиязы болуп турар. Ол дээрге, ийе, ам сөөлгү үениң технологиязы болуп турар, ынчалза-даа дем бодунуң сөөгүнге четпес болуп турар. Чамдык таварылгаларда база таарышпас болуп турар, чүге дизе бо хан эргилдезин ай ол өске сөөкче өспейн баар. Оон үш дугаар хевири дээрге, бир дугаар хевири дээрге бодунуң сөөгү-дүр бе, оон соонда ол ана Буттуң сөөгү дидиңер. Чок, ол дээрге вообще кижиниң бодунуң сөөгү. Бир дугаарында, ийи дугаарында ол дээрге искусственный сөөк болуп турар. Кылымал. Кылымал. Ол инек сөөгүнден ындыг матрица кылып аар ол дийин. Үш дугаарында уже өске кижиниң сөөгүн база демги ышкаштың арыглааш, чөлээш кылып каар. Эң харын мээң бодумнуң бодалымдан болза, эң экизи дээр болза, кижиниң бодунуң сөөгү-дүр бе? Ийи дугаарында өске кижиниң сөөгү, ам өске кижиниң сөөгү дээрге, ол дээрге кандыг дээрге, уже тааржыр таарышпас. Тааржыр таарышпас эвес, ол дээр уже ындыг өлген улустуң сөөгү болуп турар. Ындыг сөөктерни база, чок болган улустарның сөөгү болуп турар. Ону база ажыглап турар. Ам канчалдыр ап турары билдинмес ийин. Кандыг улустан канчалдыр ап турар, ооң соонда ындыг таварылгалар база турган, Уфа хоорайга шагда-ла дийин ол дээрге. Хоойлуга дүүшпес чүүлдер кылгаштың ындыг сөөктерни база ап турган деп дыңнаан мен, ынчангаштың ындыг сөөктер база бистер салбайн турар бис. Ажыглап турар черлеривис болза бодунуң сөөгүн, хөй эгезинде бодунуң сөөгүн ажыглап турар бис, ооң соонда ол кылымал сөөктү ажыглап турар бис. Ол ындыг. Харын. Ам бо таварылгада кижи бүрүзүнге өөредип турар айтырыым: өртек, чижекке алыр болза, ортумаа деп санаар болза, кайы хире болур ийик? Ортумаа дээрге ам бистер имплантацияның өртээн найып артып бир. Чүге дизе имплантациядан аңгыда ол сөөк өстүрери, пазухага сөөк немээри дээштиң ындыг көвей-көвей чүүлдер бар. Чүүлдер бар. Ынчап кээрге имплантацияның өртээ амгы үеде хоорайда 25 муңдан 30 муңга чедир примерно. Ортумаа дээр болза, харын 27, 28, ол ындыг. Колдуу хөй кезиинде ажыглап турар имплантылар дээр болза, ол дээрге Израильдиң имплантылары, оон соонда Кореяның имплантылары. Оон болза Германияның имплантылары, олар харын уже артып бар чораан. Франция, Германияның артып турар, а Израиль биле Кореяның имплантылары чогум шагда-ла ажыглап турар, бодун эки кылдыр көргүскен. Хөй кезии таварылгаларда ол импланттарны салып каарга, дем аар өртектиг имплантылардан-даа артык болуп болур. Ынчангаштың кижи бүрүзүнге ол чөзүн 3D компьютерный томографиязын көргештиң, ынчан шилиир болза эки. Ынчан сүмелээр болза эки, кымга кандыг имплантылар тааржырын ынчан сүмелээр болза эки. Ам болза харын ол ортумак өртээ дээрге 27 муңда бо. Ол дээрге имплантының өртээ, сөөктү алгаш салыр деп чүве. Сөөктү алгаш салыры дээр болза, ам ол дээр аңгы-аңгы. Дем кылымал сөөктү салыры дээрге бир диштиң дужунга салыры 20 муң хиреде чоруп турар. Бир диштиң дужунда, оон соонда ол мембрана дээр чүвези бар. Ол кылымал сөөк болза, ол сөөктү салгаштың кырындан бир чүве-биле дуглаар ужурлуг болгай. Ол кырындан дуглаар мембрананы салырының өртээ 10 муң хире акшада чоруп турар. Ол ындыг. Ам дем бистиң бодувустуң сөөгүн алгаш салыры дээр болза, ол 50-60 хире муңда чоруп тур. Ол ындыг. Ол ам мынай кирип турар чүүлдер дээр болза, эгезинде ол сөөктү алыры-дыр бе? Алыры база бир тускай, алгаш, дедир даарап каар. Оон соонда 6 ай болгаштың ол сөөктү шын кылдыр ап алган боор болза, 6 ай болгаштың ол сөөк катап база өзүп кээр ам боду. Ынчап кээрге 6 ай болгаштың ол черден сөөктү ап-ла, ап-ла турар болза, ажырбас. Эңдере салып-ла, салып-ла турар болза, база ажырбас болуп турар. 50 муң акшаны салгаш-ла. Ийе, ийе, оон өске черге салгаштың база сөөктү өстүрүп ап болур болуп тур. Оозу эки чүвези ол болуп тур. Оон ийи дугаар кылыр чүүл дээрге ол сөөктү шын кылдыр чондурары, шын кылдыр обработкалаары. Ол дээрге ол ындыг чүүл бар. Оон соонда ол чүвени, ол сөөктү шын кылдыр аар сакта, оон соонда өзээри-даа, ол хан эргилдези чоруп турар апаары-даа эки боор. Шын кылдыр ап билири боор. Оон соонда үш дугаарында ол сөөктү шын кылдыр салыры. Ол сөөктү шын кылдыр салгаштың, шын кылдыр ээрери. Ол ындыг. Ол дээрге база улуг кезиишкин хевирлиг. Харын, ийе, кезиишкин, ийе. Аас иштинде кезиишкин боор, чогум ам пациентиге болза ам диш эмнеткен ышкаш боор. Сыкыртып каарга, чүү-даа билбес чыдып чыдар, аарышкылыг болбас. Ам эмчиде болза ам кылып-ла турар. Ол чүгле бичии үүр боор. Кылыры, чүге дизе бир черни алыр операциязын кылыр, оон соонда салыр операциязын кылыр. Ол дээрге бир дугаар, ийи дугаар кылыр чүүлдер бе, үш дугаар кылыр чүүл дээрге ол бо эъдин бүлезин чымчак бо десназындан шын кылдыр база даараар, чүге дизе сөөк чиңгелей бээр орта. Ында ол бүле эвээш боор-ла болгай. Шазы бүле ам кандыг аңгы-аңгы черлерде аңгы-аңгы кылдыр адаар чорчан. Ол шазы эвээжей бээр орта. Чиңгелей, сөөк чиңгелей бээр орта. Оон соонда сөөктү бистер улгаттыр салып баарывыска, оон соонда четпес боор аан, даараар дээривиске. Кежи. Харын аас иштиниң кежи бүле. Ол четпес боор орта. Ону шын кылдыр даараары, таалайындан кешти алгаштың пересадкалаар дээштиң. Ындыг чүүлдер база бар. Ында ындыг нюанстар көвей. Таалайындан алырда база бир тускай аңгы-аңгы методтар бар там. Аңгы-аңгы фамилияларлыг. Казанжан, Тукум дээштиң. Аңгы-аңгы улустарның методтарының аайы-биле база кылыр кижи бир Авторларның. Ийе, аргаларның, авторларының аттары. Ынчап кээрге таварылга бүрүзүнге база ону таарыштыр бот кылыр ужурлуг. Ам бо бистиң көрүп турар случайывыста болза, мурнунга таварылгавыста болза, таалайдан албан чүве алыр бис, база кеш алыр бис. Ам кеш-даа эвес, ол таалайның бүлээниң адаанда ол ындыг чаглыг кезек ындыг черин алгаштың, бо талазынче көрүндүргештиң, ол дем салып каан сөөгүвүстү камгалаар бис. Харын ындыг берге айтырыг. Ынчап кээрге ам чогум эмчилер ону, бистиң эмчилер болза ону билир, ынчангаштың бо Центр имплантологии и ортодонтии, имплантологии деп прожести азып турар бис. Эрес Константинович, ам чүге ол сөөк эвээжей бээр ынчаш? Ам чүге дизе ам бистиң бойдустуң чаяакааны ындыг шей. Ам бир чүве чок болза, ажыглаттынмайн турар болза, ол чүве дораан бо бистиң организмивис боду тудуп дидир, ол энергияны өскээр ажыглап кааптар. Ол ындыг болуп турар. Ам ынчангаштың сөөгү эвээжей бээр. Диш чок болза-ла, ол сөөк чылып бар чыдыр боор. Ынчангаштың дижиңер турдур аар болзуңарза, ооң соонда сразу имплантыны салдыртыр болза эки. Орнунга үр тутпайн. Ийе, орнунга үр тутпайн, азы мостовидный протез, азы харын ол. Сөөгү эде черле бүгү делегейде эртемденнер чүнү-даа чугаалап кылып турар шей. Дишти катап үнүп бээр кылдыр. Катап үнүп бээр кылдыр чогум кылып турар, ол ындыг исследованиелер, ындыг шинчилелдер бар. Аңгы-аңгы чурттарда кылып турар, ынчалза-даа амдыызында ол дишти ынчалдыр өстүрүп өөренип албаан. Ынчангаштың амдыызында импланты дээрге эң эки аргазы, диштиң орнунга диш салдыртыр аргазы ол болуп турар. Ам болза бистиң эртемивис шыырак апарган, ынчангаштың ам аргаларын, канчалдыр диштерни бистер көрүп турарывысты ам силерге көргүзүп берейн, компьютер баарынче эрте келиңер бе. Мында болза бистиң пациентивистиң диштери, мону болза компьютерная томография дээр. Ол дээрге шупту талазындан бажын азы бо чаакының сөөктерин болгаш диштерин тырттырып кааны боор. Ынчангаштың ынчалдыр ол сөөктерин шуптузун көрүп болур боор. Күзээр болза, чогум бо арның уже бо кежин база көрүп болур аан. Күзээр дээр болза. Ынчалдыр база көрүп болур, мону аңгы кылдыр өңнеп болур, амдыызында силерге эки боор кылдыр, көскү боор кылдыр бо бистер бо мындыг өңнү шилип алганывыс ол-дур. Ынчап кээрге бистер болза колдуунда бо мындыг мурнунуң мурнуку чуругун көөр бис, оон соонда кырындан болгаштың ооң кыдыындан чуруктарын ынчалдыр көөр бис. Бо диштерге, бо диштиң эмнээшкининге канчаан, кандыг арганы ажыглаар болза эң-не эки болуп турар экен. Ындыг болза, бо бистер «Импланты» деп программазынче кире бериңер. Оон кире бергештиң бо «Реформат» дээр чурукту ажыдып алгаштың көөр бис аан. Көөрүвүске, бо дайнаар адакы диштери четпейн турар, мында чок болуп турар, ооң кырында мурнуку диштери чок болуп турар. Ооң кырында бо бир кыдыында, оң талазында база бирээ дижи чок, алды дугаар дижи чок. Диштерин санаары болза, бир, ийи, үш дээштиң ынчалдыр санаары. Ындыг дижи чок болуп турар. Ынчап кээрге канчалдыр ол диштерни бистер көрүп ап турарывыс дээрге, бо снимокты, бо чурукту ынчалдыр көрүп алгаштың, кайы сөөгүн көөрүвүсте салып алгаштың, чижээ, бо талакы сөөктү көөр дээн-дир бис. Бо беш шыйыгны көрүп тур силер бе? Ол шыйыг бүрүзү бо мында көргүзүп турар. Бо эң ортаакы шыйыы бо дээштиң, диш бүрүзүн ынчалдыр көргүзүп турар. Бо чүвени бистер бичии эде, бодувуска тааржыр кылдыр эде алгаштың, шыйыгларын бичии чылдырып алгаштың, ол-ла көрүп эгелептер бис. Мында бистер чүнү көрүп турарывыс дээрге, бо адакы чаактың сөөгү-дүр. Ында диш чок. Оон соонда ол сөөгүвүс чиңгелеп када берген болуп турар. Эвээжей берген, оон бо даштыкы талазы база бо талазынче чиңгелей берген болуп турар. Көрүп турар чүүлүвүс дээрге, бо мында көрүп турар чүүлүвүс дээрге, бо дээрге адакы челюстьтүң нервизи бар чыдар. Ынчангаштың бистер маа имплантты салыр дээривиске, бо имплантты салырывыста ынчалдыр көрүп болур бис аан. Мынчалдыр. Бо дээрге чогум анаа эң ажыглаар размерин мында чүвелеп каан. Ынчангаштың силерге ынчалдыр анаа чижек кылдыр көргүспейн. Бо имплантыны маа салыр дээривиске, мында сөөк четпейн турар, ам бо чаак талазында сөөк четпейн турар боор, орта ол силерге чугаалап турарым ол ийин. Маа сөөк өстүрер болза эки деп. Азы чок болза, чолдак имплантты шилип ап болур. Азы чок болза, чиңге имплантты салып болур. Чиңге имплантыларны салыр үелери арай эвээш, ынчангаштың силер бо бистиң көрүп турар пациентивистиң болза ындыг чиңге имплантылар таарышпас болуп тур. Эң экизи дээр болза, сөөгүн немеп алгаштың, харын бо имплантыдан бичии-ле чолдаан, бо дээрге 10-нуң имплантызы болза, бичии сестиң имплантызын салыптар болза, ынчан эң эки эмнээшкини ол боор. Хемчээп көрээлиңер, бо нервизинден тура кырынга дээр 9 миллиметр-дир бе? Ам бистер шуут 9 миллиметрни ажыглап шыдавас бис. Чүге дизе бажы бээр ажыглаптар болза, көңгүс диживистиң бо имплантызының үнүп турар чези эмин эртер кыдыынче апаар, дайнап турар чезинче көрнүп алган турар ужурлуг. Ынчалдыр эки боор. Ол ындыг чогум ыргайтыр-даа салгаштың кылып болур. Ынчалза-даа ол дээрге ам эки эмнээшкин эвес чүве. Ол дээрге анаа ынчалдыр тааштыр эмнеп кааны боор. Ынчангаштың бистер эки эмнээр дээр болзувусса, ону тааштыр сөөгүн өстүргеш, имплантызынга таарыштыр салгаш, оон соонда диштиң канчалдыр үнүп орарынга таарыштыр ол имплантыны салгаш, ынчан ынчалдыр кылып каар болза, ынчан дыка үр иштинде эки турар. А мурнунда болза, бо мурнуку сөөктеривис бо. Мурнуку сөөктеривис бо. Бо кезек черде чүнү канчаар бис дээрге, бо дазыл бар-дыр бе? Көрүп тур силер бе бо? Ийе. Бо дазылды бистер турар апаар бис. Чүге дизе шуут сөөгүнче киир үрели берген, бусту берген болуп турар. Ынчап кээрге бо дазылды туруп каапкаштың, бээр планывыс ёзугаар ийи имплантты салыр деп турар бис. Ол ийи имплантыны салыр дээривиске база сөөгүвүс көңгүс эвээш болуп турар. Бо чурукта көрүп турар чүвевис болза бо. Бо кырыкы чаактың сөөгү бо. Ынчап кээрге бо маңаа чедир ол-дур бе? Бо кезекке чедир. Кырыкы чаактың сөөгү-дүр бе? Ам моон тура маңаа чедир хемчэптеривиске чогум узун-даа болза, имплантывыстың чыдары шын эвес боор. Үнүп турары шын эвес, шын кылдыр салыр дээр болза, база сөөк немээр боор бис. Бо 13 миллиметр болуп тур. 13 миллиметр шуут тунчукка дээр. Шуут тунчукка дээр салбас бис, ынчангаштың. Имплантты бир салып каар болчаан, бүгү чуртталгада артып каар. Ийе. Чогум хөй кезиинде бүдүн чуртталгазының иштинде артып каар. Ынчалза-даа бистиң бодувустуң ам бойдус чаяаган ышкаш дээн чугаалап турдум чоп аан. Сөөгү чиңгелеп, чилеп бар чыдар боор. Ынчап бээрге имплантызы көстүп бээр болза, сөөгү чиңгелээштиң аан. Имплантызы көстүп бээр болза, ында база аргалары бар, ону кылыр черлери бар. Ол имплантыны чок болза шуут душтааш, чаа имплантты салыр, катап ол иштинде, сөөк иштинче кире берген турар кылдыр. Азы чок болза ол микробтар, уштунуп кээн черинге микробтар чыылбас кылдыр ындыг чүүлдер кылыр апаар. Ол ындыг. Таварылга бүрүзүнүң аңгы-аңгы. Четтирдивис, Эрес Константинович, бистиң айтырыгларывыска харыылап бергениңер дээштиң. Көрүкчүлерге чугаалап каар эң-не чаңгыс чагыг сүмеңер берип көрүңер. Көрүкчүлерге болза чагып каар сүмем: боттарыңарның диштериңер камнап, эки чууп туруңар. Ол эң кол чүве ол. Эки чуурундан шупту чүве эгелээр, харын ам травмалардан аңгыда. Чүгле чууру эң кол.